Psikoterapiyi yazarken Barcelona'da yazmaya başladığını biliyorum. Zaten eski 8 yıllık bir hikaye Genelde öyle oluyor olduğunu bende. biliyorum. Yazarken içeri Tuğçe şimdi böyle dedi adam. Vaha güle güle yazıyorum böyle. Güle kullanmaya başladım ya. Bugün çok fazla eğleniyorum. Bu normalde böyle olmaması lazım. Tribecca'da seyirci ödülünü aldılar. O çok bir rahatlattı. Çünkü risk yani. New Yorklularla Evet. çekiyorsun. İşte bu şey hakikaten bir New York Evet. gerçekten. Biz ölümlüler onu öyle yaşamıyoruz Ay, ama çok sıkıcı bir şey. sizin için nasıl? Çok sıkıcı bir şey. Bir Bitmiş de yalan gitmiş söylüyorum. görmüşsün. Palavralar sıkıyorum falan. Bir kalıyor bu YouTube'da. Ondan sonra ömür boyu böyle salladığım şey yalanı görüyorum yani. Çok kötü bir şey o. Çok uzun yol gittik ve çok meşakkatli bir gündü o. Yetişmeyecek bir inanılmaz stres oldu ve böyle dedim. Ben 3-4 herhalde saatimiz yönetmen olsaydım herhalde olamazdım. Buscemi'nin yorumu, seninle diyalogları ve filmle ilgili çünkü önemli tespitleri olmuş. Geldi sen gerçekten delisin biliyorsun değil mi bunu dedi bana. Bunu böyle bir baktım böyle falan dedim. Yok gerçekten falan dedi. Anne gel diyorum gel yukarıda varlar. Yok Göstereceğim. canım yok falan diyor bana. Gitti geçti falan böyle. Babam geldi var diyor hala ileri gel. Var oradalar ya. İnsanın kurdu mudur, terapisti midir? Böyle bir sürü soru dolandı durdu kafamda. Sen Hiç beni anlıyorsun. belli etmiyorsun ama bayağı olayları anladığını gördük. Belli etmemek daha sağlıklı. İlişki içerisinde. Aysun Öz'de başka şeylerden merhabalar. Bugün benim çok beğendiğim, zaten gitmeden de beğeneceğime emin olduğum, hatta geçen hafta ne yapsak kısa bitirip hemen ben Tolga Karaçelik'in filmine gidiyorum, psikoterapiye gidiyorum diye bırakıp programı koşarak sinemaya gittiğim, evet, psikoterapiyi konuşacağız ama önce filmin uzun ismini söyleyeceğim size. Psikoterapi, bir seri katil hakkında yazmaya karar veren yazarın sığ hikayesi. Evet, elbette Tolga Karaçelik ve Tuğçe Altuğ benimle. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Niye bu kadar uzun bu filmin ismi? Ya ben yazarken de böyleydi. Yani ilk söylediğim zaman yapımcılara dalga geçiyorum zaten ama çok ciddiydim. Kontrata kadar sokmuştum. Hatta psikoterapi kısmı yoktu. Psikoterapi kısmı kısaltmak için kondu. Onu anlamadım ben. Yani daha da uzadı film kısaltmaya çalışırken. Çünkü niye öyle oldu bilmiyorum. Dağıtımcılar falan filan hani işte platformlarda çıkacak. Zaten sığmayacak. Evet, nickname Bir gibi Shallow olsun. Tale, evet bir tane Kısa bir ismi olsun. bir ismi olsun. Başta gözüken biraz anlam. Çünkü Shallow Tale tam bir İngilizce'de doğru bir kelime de değil. Hani shallow böyle su oluyor, insan oluyor ama Shallow Hikaye Tale için mi kullanılmıyordu? pek kullanılmıyor. Evet daha başka şeyler kullanılıyor. Ama öyle oldu ismi. Başından Evet. beri böyleydi. Ama o da bence filmin alamet farklarından biri olarak Çok bence ciddiye yerini almayın aldı. diye girin zaten bu filme diye başında söylüyor yani. Evet, evet. Değişik bir film olmuş. Elinize sağlık ve değişiği ama şey olarak söylemiyorum. Yani farklı bir kara mizah geldi bana. Hı hı. Bir kere New York'ta yani bir Türk filminin yani Türk yönetmenin, Türk yapımcıların gidip New York'ta tamamen İngilizce bir film çekmesi zaten farklı, değişik ve çok güzel. Tolga Karaçelik deyince de benim böyle sevdiğim yönetmenler, sevdiğim sanatçılar vardır. Ben zaten onlardan hep böyle çok iyi filmler, çok iyi şarkılar, çok iyi parçalar beklerim. Sen onlardan birisisin. Teşekkür ederim. Tuğçe de öyle bir oyuncu zaten. Hatta Teşekkür birlikte olduğunuz her işte bence ayrıca çok güzel. İyi bir takım oluşturuyorsunuz bence hayatın her alanında zaten. Keyif Onu alıyoruz. önce söyleyeyim. Ama bu filme dedim ya böyle depremin olduğu gün yani gündüz deprem oldu inanılmaz ve yani. ben gideceğim karar vermiştim. O akşam izleyeceğim. O akşam biz ne yapsak çektik ajanda programımızı ve ben koşarak 21.15 Cities'de seansa yetiştim. Ve gayet de güzel izledim yani filmi. Ve o gün beni tüm o gündemden hani o gün deprem oldu 6.2 İstanbul depremi falan diye konuşulurken ben o anda New York'a gittim. Ve bunu öyle olacağından da emindim. Ve beni orada o çiftin hikayesine direkt zaten daha ilk sahnelerde yani senin de olduğun o yemek sahnesinde zaten filmin içine giriyorsunuz. Sonra bir daha çıkamıyorsunuz. Acaba şimdi ne olacak? Yani nasıl bir hikaye izliyorum? Nasıl yazdı bunu diye sorularla da izledim filmi. Ama sen Tuğçe'ye soracağım sorular var ama şimdi filmle başladığımız için yoksa Tabii ki. Nora bir bebek evine de geleceğiz. Tuğçe beğendiğim ve çok iddialı oyunlardan biriydi zaten sezonun. Ona geleceğiz. Bu psikoterapiyi yazarken Barcelona'da yazmaya başladığını biliyorum. Zaten eski 8 yıllık bir hikaye Genelde öyle oluyor olduğunu bende. biliyorum. Yani Tüm o hikayeyi tabii yani şöyle oldu. Bundan yaklaşık herhalde 8 sene önce veya 9 sene önce
yani 7-8-9 hatırlamıyorum. Yazmaya başladım. İlk not almaya başladım. O zamanlar bir egzersiz gibiydi bu. Yani bir adam vardı sürekli benim takip ettiğim ve onu bir şekilde beni takip ediyor falan gibi düşünmeye başladım ve keyifli bir şekilde kendi kendime notlar almaya başladım. Bir tane bir pub'a gidiyordum. Nepallerin işlettiği bir İrlanda pub'ıydı. Garip garip insanların geldiği bir yerdi ve bir noktadan sonra komik karakteri oluştu. Komik oluştuktan sonra o bambaşka bir hikayeydi ama yani bir seri katille bir yazarın hikayesiydi. Yazdırmaya çalışıyordu kendi hakkında çünkü işinde çok iyiydi ve hiçbir şekilde fark edilmiyordu. Daha sonra ben evlendim bilmem ne hikaye dönüştü değişti ve bir zamanlarda Özgür Mumcu ile bir egzersizimiz vardı. Bir milattan önce 40 bin yıllarına gerçekten geçen bir Neandertal hikayesi yazmaya çalışıyordum. Özgür'le beraber de çok böyle beni de bizim böyle dönem dönem bir şeylere takarız. Ee, Beni böyle makalelere boğuyordu. Araştırma yapıyorduk yani beraber. O eklendi, bu eklendi, şu eklendi derken bir noktadan sonra bu bir film haline dönüşmeye başladı. Bu film olmasını da bir kız kurtardı esasında. Bunu ben bir yerde daha söyledim ama onu söylemek istiyorum. Eskişehir Üniversitesi'nde ilk defa böyle bir konuşmada dedim ki yani bir şey yazıyorum ama çok eğlenerek yazıyorum ve bu beni çok şüphelendiriyor yani hakikaten. Acaba dedim çünkü normalde daha uzun ve acılı süreçlerde yazıyorum. Sarmaşık öyle oldu, Kelebekler Evet. öyle oldu, Gişe Memur öyle. Bu sefer yazarken içeri Tuğçe şimdi böyle dedi adam. Ha ha güle güle yazıyorum böyle. Direkt kıllanmaya başladım ya. Bugün çok fazla eğleniyorum. Bu normalde böyle olmaması lazım. Ve acaba dedim ben yönetmen mi olmaya falan çalışıyorum. Yani böyle hani film çekmek için mi çekmiyorum? Çünkü bir tanesi amcam öldü. Onun hikayesiydi. Diğeri bu ülkede yaşamakla ilgili sorunlarımdı. Diğeri gişe memuru kendi gişe memuru kabinimden çıkma hikayemdi. Yani yönetmen olma hikayemdi. Bu sefer hiç öyle bir derdim de yok. Allah Allah dedim. Bir gün böyle bir soru cevapta dedim ki arkadaşlar dedim ben acaba böyle hani saçma sapan bir şey mi yazıyorum? Yani hiçbir acı çekmiyorum. Çok eğleniyorum. Kendi içimden de çıkan bir hikaye değil. Yani kendi derdimden de kaynaklanmıyor. Ne düşünüyorsunuz falan dedim. 500 kişi bakıyor. Terapi yapıyoruz 500 kişi. Kızlardan bir tanesi elini kaldırdı. Buradan ona hakikaten selam. Kim sen de bul yani bizi. Evet. Bir teşekkür etmek isterim. Elini kaldırdı. Gago dedi belki de büyüyorsundur dedi. Hı. Yani hikaye anlatıcısına dönüşmeye başladın. Kendinden bahsetmeye bırakıp hikayeleri anlatmaya. Sonra düşündüm evet ben esasında evlilik üzerine yazıyorum bunu. Yani bir beraber olmayı nasıl gördüğüme dair bir şeyler söylediğim bir film. O kız kurtardı bu filmi. Aa, çok Evet, enteresan bir hikayeymiş. evet. Zaten bilmiyorum hikaye hiç. öyle enteresan bir şekilde ilerlemiş ve filmde peki hep New York'ta çekmeyi yani hedeflemiş miydin yazarken de ya ben bu Evet. filmi New York'ta Birincisi çek. Atlantik filmi. Yani ya seri katil vesaire biraz daha işte İngiltere Evet. veya Amerika diye hep düşünüyordum. Fakat ben New York'ta film yapmayı öğrendim ve Hı. New York'ta Tuğçe ile evlilik teklif ettim vesaire. New York'ta ilk festivallerden red yedim. New York benim için önemli bir şehir İstanbul dışında ve ona da hep bir şey vermek istiyordum. Dolayısıyla İngilizce hep not almaya başladım buna garip bir şekilde. Böyle çıktı ya. Yani İngilizce bir film çekeyim diye başlamadım ama şöyle bir şey de vardı Ama orada esasında. çekince de niye İngilizce değil diye. Zaten olmaz ama şu da var. Bir de yandan da ben yani diyalog yazmayı çok seven bir insanım. Ve o konuda da böyle bir şey yapıyorum. Özendiğim bir şey ve bildiğim bir şey. Yani bildiğim şeyden kastım yani nasıl yazılacağını, kendi yöntemlerimi bilen bir insanım. Hoşuma da gitti o meydan okuması. Yani yabancı bir dilde acaba diyalog yazabilir miyim? Çünkü hem o sokağın da dilini bilmeniz lazım. O an yaşayan İngilizceyi de bilmiyorum. Ama tabii bir yandan da takip ediyoruz ama filmlerden vesairelerden. Dolayısıyla onun da bir özgürleştirici tarafı var. Yani tam olarak onların İngilizcesi değil de kendi anlatmaya çalıştığım filmin İngilizcesi içerisinde yapabilir miyim acaba? Ve bu ulaşabilir mi seyirciye? O da bir güzel bir meydan okumaydı benim Öyle için. ulaştı ki Tribeca'da seyirci ödülünü aldı zaten. O çok bir rahatlattı. Çünkü risk yani. New Yorklularla Evet, çekiyorsun. Steve Buscemi hakikaten bir New evet, Yorker evet. gerçekten. Şehrin anahtarı falan var yani Steve abi de. Onun dışında John New Yorker Brit öyle ve de o çok kötü yani kimse "Hı, iyi yapmışsın eline sağlık deseydi de rahat etmeyecekti içim. O Evet, yüzden o evet. seyirci ödülü o güzeldi orada seyircinin karşılaması. 3 seans vardı 4 seansa çıkarttılar. Evet.
vesaire vesaire. O yüzden bir de güzel de algılandı eleştirmenler tarafından Evet, vesaire. çok güzel eleştiriler yazılmış. Güzel Bazılarını yani gördüm o ben de. yüzden böyle artık bir film bittiği zaman benden çıkıp gidebilir yani artık çok o sinirli bir durum. Yani film hiç konuşmak bile bazen Değil mi? anksiyete yani. Onu soracağım yani ben Evet. yani kendi programını izlemez kimse ya hani kendi Evet. sesini duymak istemez, kendi görüntüsünü görmek istemez. Oyunculuk biraz yönetmenlik farklıdır herhalde. Hani biz ya ölümlüler onu öyle yaşamıyoruz Ay, çok ama sıkıcı bir şey. sizin için nasıl? Çok sıkıcı bir şey. Bir de Bitmiş yalan gitmiş söylüyorum. koymuşsun. Palavralar sıkıyorum falan. Bir de kalıyor bu YouTube'da ondan sonra. Ömür boyu böyle salladığım şey yalanı görüyorum yani. Çok kötü bir şey o. Şimdi ben tüm bu süreci en yakın şahidi Tuğçe olduğu için Tuğçe'den dinlemek istiyorum. Yani neticede bu film, psikoterapi ve bıdı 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 çok uzun şimdi onu söyleyeyim. Psikoterapi tamam. Ete kemiğe bürünürken, hayata geçerken işte seyirci ödülünü alana kadar ve işte ben izleyip buraya gelene kadar çok güzel, keyifli ama bir taraftan da tabii zor da bir yolculuk. Hani New York'a gidip film çekmek. Hani böyle şimdi konuşuyoruz ama o kadar kolay şeyler değil. Hani senin açından hem filmin içinde de varsın, oynuyorsun zaten. Sen nasıl anlatırsın, nasıl tarif edersin? Çok uzun bir süreçti bir kere. Çünkü yani en başından yazmasından prodüksiyonuna, hazırlığına, her şeyine oraya yani çok çok uzun bir süreçti ve oyuncu seçimleri, kast görüşmeleri yani böyle bir ara hiç bitmeyecek ve artık çekilsin bu film diye düşündüğümü hatırlıyorum. Çünkü bilfiil ben de tabii şahit Evet. olduğum için. O filmdeki dramaları yaşıyor ya Keane. Onu birebir yaşıyor yani. Evet biraz öyle oldu ama orada olmak yani o tarafına hızlı Evet. atlayacak olursak tabii ki Tolga benden daha fazla kaldı ve çok ciddi bir hazırlık süreci geçirdiler. Özellikle görüntü yönetmeniyle bayağı güzel çalışmıştı. 2,5 ay, 3 ay falan çalıştım. Belli bir zamanda, kısıtlı bir zamanda çekildi film aslında. 21 günde mi çekildi? Ne yazık ki. 21 gün çok az bir süre aslında. Bir de Çok. ne kadar iç mekanı daha fazla gibi görünse de aslında dışarılarda ve yol yaptığımız yerler vardı gidip çekim yapmak için. Biraz onun stresi vardı. Çok hazırlandılar o yüzden. Onda daha Yani çok stres. O Tuğçe daha stresliydi o ben gün. bir Çok gün sinirliydi o bunu gün. anlatabilir miyim? Tabii ki, Bir lütfen. mağara sahnesi ve ben çok seviyorum Neandertal, Evet. Homo sapien o hikayeyi. Oraya gittik, çok uzun yol gittik ve çok meşakkatli bir gündü o. Yetişmeyecek diye inanılmaz stres oldu ve böyle dedim. Ben 3-4 herhalde saatimiz yönetmen vardı. olsaydım herhalde olamazdım. Çünkü yani bir şekilde Ya bir de bana delirirsin. yansıtmamaya çalışıyor. Onun hikayesi, o Nasıl 4 hikayeyi saat diyor falan kızıyor. Yapımcılara kızıyor falan kendi içinden. çekilmesi lazım diyorum. Bu olmaz diyorum yani çekilmek zorunda ve Ben bunu de Halen yapmak Eczane zorundayız. Destan Ama yapıyorum. teknik olarak da saatimizin, zamanımız belli. Evet. Çok orada dikkat ediyorlar kurallara. Evet. Sen de kalmayın. Çok güzel bir süreçti ama ben de çok o seti görmek yani temelinde aynı aslında ama hem oyuncular hem teknik ekip hem orada nasıl oluyor bu işler onun da şahit oluyorsun bir yandan. Kendi hikayeni anlatabilmek zaten çok büyüleyici Çok bir şey. farklı mıydı oradaki setle buradaki? Aslında çok farklı değildi. Daha büyüktü benim gördüğüm en Ha, azından. benim oradaki hareketlerim falan. Sen Ben tamamen rahattım aynısın. çünkü. Aynısın. Yani Türk Her yerde oyuncularla neticede bir de hani oynadığı yani oynayan oyuncuların hepsi de ünlü yani bizim evet. koca yönetmenler dediğim hani çok büyük isimlerle de film çekmiş isimler. Ve çok neticede. iyi yani çok iyiler zaten hani bizim söylememize gerek Tabii canım, olduğunu aynen öyle. düşünmüyorum ama bir de çalışma ahlakları, kendi duruşları hem oyuncu olarak hem insan olarak etkileyiciydi ben onu gördüğüm için çok mutlu oldum yani. Çok iyi geldi bana. Ya Buscemi doğru söylüyorum. değil mi? Yani galiba. Ben de Buscemi diye Buscemi var. Ya Buscemi diyen var. Buscemi. yani o şöyle söylemişti bana, bu ailesi Sicilya olduğu için Buscemi'yi de kullanıyor ama Amerikalılar da çok Buscemi diyorlar. Evet, ama ben de Buscemi. Buscemi diye bildiğim Evet. için Buscemi desem herhalde. Hani kimden bahsettiğinizi anlarım. Evet. Steve Buscemi. Steve. Şimdi Buscemi, Rezervuar Köpekleri, Fargo, Büyük Lebowski, Stalin'in Ölümü, Sopranos yani ve çok Tarantino'lar çok büyük yönetmenler ve biz yani baktığımızda tanıdığımız bir sürü filmini izlediğimiz oyuncularla şimdi onları yönetmekle Türk oyuncuları yönetmek, Yok. sen Türkiye'de de çok iyi oyuncularla Yani çalışıyorsun ve oyuncu Türkiye'deki da. oyuncular da dünya starı artık zaten. Evet. Hani hiç öyle Tabii, bir ayrım tabii. yapmak istemiyorum ama hala kafamızda öyle bir algı var ya, o yüzden Ben de hiç soruyorum. yoktu o işte, yani bende hiçbir zaman olmadı da o. Yani oyuncu oyuncudur ve yönetilmek ister oyuncularda. Dolayısıyla ona yani bir şey yapmıyorsun, yardımcı oluyorsun zaten. Onlar da sana yardımcı oluyor ve aynı hayale inanıyorsunuz, bu kadar. Yani bana çok karışık gelmiyor bu denklem. Aynı çocuk gibi işte ay burası oldu mu olmadı mı o endişeleri onlar da ise yani Evet. aynı aslında temelinde Evet. aynı. Evet.
Yani iyi oyuncu var, Doğru. kötü oyuncu var. Evet, Yani başka evet. bir ayrım yok bende. Yani hani ünlü oyuncu, üstü oyuncu. Çok Buscemi'nin fark etmiyor. yorumu, seninle diyalogları ve filmle ilgili çünkü önemli tespitleri olmuş. Okuduğum, özellikle yabancı basında okuduğum şeyler de vardı. O yüzden hani sana soruyorum. Dinlensin, Bittiği konuşalım. zaman bana şey demişti. Rap Parti'de en son bittiği zaman böyle bir parti düzenlenir. Ona Rap Parti denir. Geldi, sen gerçekten delisin biliyorsun değil mi bunu, dedi bana. Bunu böyle bir baktım böyle falan dedim. Yok gerçekten falan dedi. Ben de deli demeyelim de ona mutlu bir çocukluk diyelim mi dedim. Çünkü yani bir gözlerim içine baktı yani. Hani, "Ya, kötü bir şey mi yaptın falan" diye. Çok tatlı bir diyalogumuz oldu ve hala da devam eden bir diyalogumuz. Haziran'da da tekrar buluşacağız inşallah. Geçen ay da tekrar buluştuk. Geçen Ee, yaz da Bodrum'daydınız birlikte. Bodrum'a geldi, Hı. evet. Ve çok çok sevdiğim bir arkadaşım oldu ve böyle mutluyum gerçekten. Çünkü çok kafa açan birisi bir yandan da. Yani çok genç bir kafa. Evet, Çok kibar ve güzel bir insan. Seviyorum yani bayağı. evet. Aynı şey Brit ve John için de geçerli. Onlar da Ya gerçekten bu çok başarılı. esasında o setten çok arkadaş edindim. Mesela her gittiğimde mutlaka hala görüntü yönetmenimle konuşuruz. Sanat yönetmeniyle. Ama ben zaten biraz ekipçi bir insanımdır. Evet. Yani benle çalışan insanlar hep bir şekilde bir diyalog devam eder genelde. Bu da başka da olmadı yani. Farklı olmadı esasında. Tarantino'nun oyuncuları, işte Almodovar'ın oyuncuları, onun oyuncuları, bunun oyuncuları. Her yönetmenin sürekli çalıştığı oyuncular vardır ya. Zaten şey de öyle. Buscemi de onlardan biri. Bu ya örneğin Buscemi ile çalışmak bu biraz ama onu söyledin gerçi cevabını verdin ama yine de hazırladığım sorulardan biriydi. Bundan Söylesin olsun. sorayım. Dakikadan kaybetmeyeyim. Sen sor. Bir risk değil mi bir taraftan da? Nasıl risk? Ne açıdan? Çünkü hani böyle işte Tarantino'yla çalışmış, onunla çalışmış, bununla çalışmış falan. Neticede onun da seninle çalışmayı çok istediği ortada. Ve hani çok da severek çalışmış. Onu da görüyoruz zaten. Ama hani öyle yönetmenlerle çalışmış ve hani kült bir isim artık o da. Senin de öyle bir oyuncuyla çalışman, hani ya o yönetmenlerin adını söylediğim için bunu Hı hı. soruyorum. Risk değil mi bir yönetmen için? Yo, yani benim için değil. Sadece Tolga için değil ama Amerika'daki X bir yönetmen için de. Olmaz mı? Değil ya, çünkü zaten ona bir deneyim gözüyle de bakarsın. Hı. Yani şu bakımdan beni çok ilgilendirmez daha önce Evet, kimlerle evet. oynadığı. Çünkü ben bir yazar yönetmenim. Dolayısıyla zaten herkes benim dünyama geliyor. Aynen. Ben Amerika'da çekmişim gibi de hissetmiyorum. Çünkü herkes benim dünyama geliyor. Benim bildiğim karakterler onlar. Benim bildiğim diyaloglar, benim bildiğim kafamda şeyler. Ve ne katarlarsa, tabii ki daha çok dolaşmış bir insan daha çok şey katar. Yani çok gezmiş bir insanın bilgisine sahip olması gibi başka yönetmenlerle çalışmış ve birçok farklı açıdan da yaklaşabilir. Ama orası benim setimdir zaten. Dolayısıyla ben yabancı olan orada değilim esasında. Evet. Onlar yabancı. O yüzden onları da iyi ağırlamam ve herkesi de aynı yere getirmem lazım. Böyle oyuncularla zaten yönetmek çok daha kolay. Hmm. Çok bir şey yapmanıza Evet. gerek yok. Sadece aynı yerde olduklarından ve ne istediğini çok net bir şekilde aktardığın zaman zaten çok hızlı anlıyorlar. Çok hızlı, ceplerinde çok fazla biriktirdikleri şey olduğu için ha diyor, tamam burada biraz Marx kardeşler diyorsun diyor esasında Hmm. kafasının arkasında. Veya diyor, evet böyle diyor. Burada da şunu istiyorsun. Ve onu çok kolay, hızlı çıkartabiliyor. Dolayısıyla en dikkat etmen gereken şey, herkes aynı yerde mi? Evet. Yani biri başka oynayıp biri başka bir şey mi yapıyor? O değil de herkes aynı yerde tutabiliyorsan zaten onlar büyütüyorlar. Onların tutumları da öyleydi zaten. Yani o hikayede neye hizmet ediyorum anlamaya Hmm. çalışıyorlar. Normal her işte klasik oyuncu gibi sorular soruyorlar. Aslında onun bir parçası olup işlerini, görevlerini yapmaya, orada neye hizmet ediyorlar. Sonra oynamaya çalıştılar hep Evet. böyle çok Bir de herkes naif bir farklıdır. yerden. Yani Evet, mesela her oyuncu benim farklı, doğru. hem oyuncu hem de her yönetmen de farklı. Tabii. Yani orada bambaşka bir şey, burada bambaşka bir şey. Bazen benim artık galiba bir benzer bir şeyim var. Ben oyuncularla diyalog kurmayı seven bir insanım ve oyuncu performansı benim için galiba her şeyden daha önemli. Değişeceğini zannetmiyorum bunun herhalde. Ama bilmiyorum. Belli de olmaz benim sağım solum. Evet, senden o kadar farklı hikayeler her seferinde izliyoruz ki dikkatimi çeken noktalardan biri de şey oldu. İşte gişe memurunda bir gişe memurunun hikayesi. İşte Kelebekler'de astronot. Yani meslekler gişe memuru, astronot. Doğru. Şimdiye gelirsek Gemiciler seri falan. katil. Seri katil, evet. Yani çok farklı meslekleri de böyle tutup hani cımbızlayıp ki ama bu sefer
dediğin gibi hayatında da olmadığın, görmediğin, senin izlemediğin bir şeyi de yani gözlemlemediğin bir şeyi de yazıp yönettin. Zaten pek köye de gidip Kelebekler filmi köyü gözlemlemek çektiğimde Biraz- iddia edemem yani. Ve kavram yani Bebek. kavram, Evet. olgu falan, Yoldu. derdin olan kavramlar, olgulara falan gidiyorsun. Atıyorum evlilik, aile olmak, inanç falan gibi Esasında şeyler inanç üstüne. Hani galiba onun ya. içine Benim esasında içeriği- döndüğüm şey inanmak galiba. O her şey benim Gişe Memnu'da anlattığım Hı o hı. şövalye hikayesiyle başladı muhtemelen. Yani Hmm. inanırsan var olur. Senin çocukluk hikayen geldi aklıma. İşte o O değil mi zaten. o işte zaten? Gişe Memnu'da da anlatıyorum Şövalye. onu. Hı hı. Yani çok şövalye olmak istiyordum ve hızlıca anlatayım. Bodrum Kalesi'ne giriyoruz. Bodrum Kalesi'ne girerken annem gerçekçi bir kadındır. Evladım dedi, yani gerizekalı mısın? Şövalyeler yüzyıllar önce öldüler, yok şövalye falan. Ve ağlaya ağlaya yukarı çıktım. Yani o önceden yaşatmak istedi bana. Hakikaten her yer ot bürümüş, bilmem ne paslı şeyler. Çıktık derken babam da yanımda, bir anda İngiliz Kulesi'ne girdik. İngiliz Kulesi böyle yıldırımlar falan çarpıyor. Böyle zırhlılar savaşıyorlar, kavga ediyorlar. Kılıçlar uçuyor havada. Aşağı doğru koştum. Anne dedim, şövalyeler var yukarıda yani. Evladım, bir de hayalperestim ben çok. Evladım yok falan diyor. Hayal kurdum sen diyor. Anne gel diyorum, gel yukarıda varlar. Yok canım Göstereceğim. yok falan diyor bana. Bitti geçti falan böyle. Babam geldi, var diyor. Hala ileri gel. Var oradalar yani. O Gişe Memnu'na da yansıdı. Muhtemelen ondan beridir. Esasına baktığı zaman aile Neymiş? olma O isteği. gibi Evet. bir şey varmış Şu orada değil mi? gösteri varmış. Gösteri var. Gösteri. Evet. Çok Yani aile olmaya istek, inancı. Sarmaşık'ta aynı gemide yaşayabileceğine inanç. Burada da galiba yine çift olmaya inanç. Galiba böyle bir döneminden geçiyorum hayatımın. Evet, çift olmaya inanç var. Bir de orada bir seri katilin hikayesi. Yani bir seri katilden hani birini öldürmesini bekliyoruz ya. Hani normalde seri katilin. Şimdi seri katil birden terapiste dönüşüyor, evlilik terapistine dönüşüyor. Ya bu fikir de enteresan ve insanı filmde çeken noktalardan biri o zaten. Ne yapacak diye hani Bir nasıl de bir aynı kelimelerle açıklamasını istedim. Yani onu yapabilir miyim acaba diye, yazar olarak. Hı O hı. çok eğlenceli bir Evet. egzersizdi açıkçası. puzzle gibi de bir şeyleri İnsan yerleştirmeye kendi çalışıyorsun. sinirlerin egzersiz diye bahseder mi bilmiyorum ama. Ama çok parlaktı Ama o gerçekten. keyifliydi yani. İkisinin aynı olması. Yani o ekrana yapıştığımız ya da beyaz perdeye yapıştığımız sahnelerden bir tanesiydi. Ne diyecek şimdi seri katilden evlilik terapisti. Fakat sonra o roller böyle değişmeye başlıyor ya, hani her şey böyle iç içe geçmeye başladığı nokta var. Sonra şey diyor, herkesin içinde bir seri katil var mıdır? Yani herkesin içinde bir katil var mıdır? Sonuçta şöyle varıyoruz. Herkesin içinde vardır Vardır tabii. yani. Bazen gündelik yaşamda da bunu çok yaşadığımız, yani çok sinirlendiğimiz, çok kızdığımız Şunun zaman. kafasına sıkayım mı? Yani böyle şey oluyor. Ya anlıyorum işte o insanları, anlıyorum diye çığlık attığımız hepimizin olmuştur. 5 tabii dakikalık ki. cinnete bakar her Evet. şey. Gerçekten öyle, inanılmaz. Yani orada dehşete düştüğüm yerler oldu ya. Evet, aslında bu kadar kolay. Hani o kadar da öteki değiller aslında içimizde Yani o film diye. zaten üçgenler hakkında. Yani o üçgenler sürekli yer değiştiriyor. İşte terapi olurken çerçeveyi de ona göre kurdum Hı hı. hep. Yani terapist, 2 tane işte karı koca karşısında. Ondan sonra Joe'nun karşısında en sonunda Brit ve Evet. yani Suzy ile Colmick'in karakteri Keen'in karşısında yine bir ikili oluyor. Zaten Colmick'le Keen Suzy'ye karşı bir ikili. O ilk fark etme sahnesinde. Çerçevelerde hep böyle zaten Evet. dönüşüyor böyle Şöyle ve bir- o filmi hep o üçgenler üzerine kurdum. 3 daha seksi bir rakam 2'den. Yani ve Evet. 4 de çok sıkıcı bence. Evet. Çok stabil falan. 3 böyle dengesiz Dinamiği hafif. çok Evet. değişiyor değil mi? Hı-hı. Bir de o işte ölme mevzu, işte öldürüyor seri katil. Sonra onların ilişkilerinin ölmesi ya da ölmemesi üstüne Evet. o ikili anlamı da ben çok seviyorum. O katmanı hoşuma gidiyor filmin. Ve yaşamak, ölmek, yani ilişki, o metaforik, o dış böyle sanki çok dışa vurumcu, doğru kelime mi bilmiyorum ama hani o iç şeyin dışı gibi Yani algılıyorum. onun Tam üzerine, onun evet üstüne yani. yatan zaten, evet. Hoşuma gidiyor o şeyi. Güzel yani. Evet. Bir de Don Quixote çok atıf. Seri katil atıf. konuşunca atış. Ya orada bir atış sahnesi at var. mod. Hiç beklemediğim anda geldi zaten orada. Bir çığlık atmış olabilirim yani. O sahneyi Sinemada. alkışlıyorlar. Böyle Amerika'da falan katıldığım şeyde o olaydan sonra söylemeyelim de bir alkış Evet, kopuyor. seviliyor, doğru. Güzel Ama geliyor öyle bana. bir sahne, ama gerçekten bir refleks gösteriyor insan ister istemez. Ben de bir refleks gösterdim. Biz de tabii alkışlamayı biz utanıyoruz henüz ama
Ben ilk onu da söyleyeyim. Oğlumla birlikte Harry Potter'a gittik ama filarmoni eşliğinde, Of, çok klasik güzel. müzik eşliğinde, yani canlı müzik eşliğinde. Çocuklar var tabii, daha çok hayranlar falan. Her karakter yeni girdiğinde o alkış İşte o falan çok güzel kopuyor. ya. O çok Ne güzel bir şey. kadar güzel Minecraft'ta bir da öyle şey. oluyormuş. Millet Evet. alkışlayıp kopuyormuş falan Evet, filan. ben sonra dedim ki ben artık bütün böyle filmlere gideceğim. Başka bir şey oluyor film Evet, çünkü o zaman. O evet. yüzden yani yurt dışında da film izlemek başka Beraber bir şey. güldükleri anda onu hissediyorum ben. Evet. Yani şimdi gülecekler diye bekliyorsun. Güldüğü zaman iki tanımayan Evet. birbirini insan yan yana oturuyor bir koltukta, tanımıyorsun. Burada sen oturuyorsun. Aynı anda bir şeye gülüyorsun. O tepkiyi ben seviyorum. Evet. Veya korkuyorsun. Sinema öyle bir şey. Aynen, Güzel bir şey. sinema birlikte izlendiğinde Evet, güzel, kocaman perdede izlenince evet. güzel ya, bambaşka bir ritüel gerçekten. O Don Quixote'a tekrar geri dönecek olursam, çünkü ben Don Quixote'um, sen Sancho'sun Evet. dediği bir sahne var. Şimdi orada tabii filmi çözmeye, ben hani soru sorduran bir film zaten. Soruları sorup ama cevaplarını kendimce buluyorum ya da bulamıyorum. Yani normal bir seyirci refleksi tabii. Ama hazır senin de bulmuşken onu sorayım. Neticede orada onlar yel değirmenlerine karşı savaşıyorlar. Sancho ve Don Quixote, ama buradaki yel değirmenleri ne? Hani onu Burada nasıl? daha çok ismi de geçiyor esasında. Cümle olarak da geçiyor. İnanırsan gerçek olur diyor. Hı. Dolayısıyla o simülasyon içerisinde de veya evliliğin içerisinde de esasında inanırsan gerçek olur. Yani orada olduğunu biliyorsan, orada olduğuna inanıyorsan yanındakinin, o da sana inanıyorsa, ikiniz var olmayan bir şeye esasında inanıyorsanız da o artık sizin gerçeğiniz olur. Demin bahsettiğim şövalyeler hikayesi Hı hı. esasında yani. Evet, evet. Sorduğum sorulardan bir tanesi de şeydi. Şimdi orada seri katil evlilik terapisti oluyor neticede. Yazarın anlamadığı, farkına varmadığı aslında evliliklerinde büyük bir problem var. Ama kadın bunu yaşıyor. Ve hani bir şekilde seri katil, tesadüf eseri terapistleri oluyor. Ve gayet de iyi bir terapist oluyor bir ara. Hani böyle çözüyor meseleyi aslında falan diye. Sonradan şunu düşündüm. Neticede terapist gerçekten terapist olduğunda mı sadece bize faydalı olur ya da danışanına faydalı olur? Yoksa seni hiç tanımayan dışarıdan biriyle de sen konuştuğunda onun bir gözü de aslında sana yardımcı olabilir mi? İnsanın kurdu mudur, terapisti midir? Böyle bir sürü soru dolandı durdu kafamda. Yani orada da, yani seni tanımayan üçüncü bir gözün tamamen dışarıdan bir seri katil bile olsa doğru bir noktaya temas edebiliyor ya da Yani işe ben yarayabiliyor bu sanki. konuda bilemiyorum. Yani çünkü ben bütün terapistlerimi terk ettim hep. Ve yani eee, çok da sağlıklı bir yerde durduğumu düşünmüyorum terapi Aslında tabii konusunda. Tuğçe daha terapi terapiye giden bir insan. Ben genel biraz terk Evet. ediyorum. kendi kendine de yol alman gereken ve keşfetmen gereken bir şey Evet. olduğu için aslında terapist sana bir şey söylemiyor oluyor. Onu senin Evet. algılayışın, Evet. belki doğru sorular soruyor tabii ki ama Muhakkak, yine muhakkak iş tabii sana ki. düşüyor. Herhalde onların, yani karşı tarafın içinde de o doğru noktalara basılmış olursa öyle bir dönüşüm gerçekleşiyordur diye düşünüyorum. Şey dediğini Bilmiyorum. hatırlıyorum ben bu senaryoyu ilk okuduğun zaman. Sen beni anlıyormuşsun ya demiş. Evet, evet. Güzel anladı. Uğraştık. Kadınları fena anlamı. Evet, Güzel yani anlamaya başladı. ilk tepki buydu. Bir gülmüştü o soğan sahnesini okurken Evet, galiba soğan içeriden bir sahnesi, çığlık evet. atmıştı. Bir de Hiç sen beni anlıyorsun demiş. belli etmiyorsun ama bayağı olayları anladığını gördük. Belli etmemek daha sağlıklı ilişki içerisinde. Neyse, üretime dönüşmesi de güzel tabii yani. Ama şey de, yani bir ilişki meselesinin hani böyle bir filmle sinemaya taşınması da bence çok kıymetli. Herkes kendi ilişkisiyle ilgili bir şeyler bulabilecek ya da başkalarının ilişkisiyle de ilgili Hı hı. olabilir. Dışarıdan gözlemlediğimiz ilişkiler de bazen içindeyken çok anlamayız. Dışarıdan baktığımız ilişkileri daha iyi çözebiliriz. Umarım bence. bizim ilişkimizle ilgili pek anlaşılmaz bir şey. Yalnız hep oraya doğru gidiyor farkındaysan. Her Babamın da en konuşmada sevdiği film gişe memuru. insanlar Annem diyor ki artık daha ne neler söylesin adam diyor. yaşadığınızı Yani. düşünecekler acaba kapalı kapılar Yok, hiçbirini ardında. öldürmeye çalışmadı şu ana kadar, en azından söyleyeyim. Tuğçe, soğan soymayı seviyor musun? Doğruyor musun arada? Yani sevmiyorum tabii ama gerekince yapıyorum tabii ki yemek yaparken. O kadar, bu kadar. Sadece Basit onunla bir cevap. sınırlı. Tabii tüm bunlar olurken hani bu film hikayesi 8-9 yıla kadar belki varıyor ama bu çekimlerin olduğu işte
Tribika'da gösterildiği sırada ve daha sonra premier yaparken falan senin de oyunun Nora Bir Bebek Evi aslında yola çıkmıştı. Biraz da oraya gelmek istiyorum. Çünkü senin için ikisinin böyle paralel olduğu zamanlar var. Çünkü psikoterapi o kadar uzun zamandır Evet. var ki içinde pek çok projeyi de aslında paralel olarak yürüttüğünüz bir proje oldu. Nora Bir Bebek Evi daha dün sezonun son oyununu oynadınız. Ben dediğim gibi sezonun iddialı oyunlarından biri. Hatta geçen gün Zeynep Oral'la kulaklarını çınlattık. Gerçekten ne güzel. Bir oyun öncesinde karşılaştığımızda böyle ben bu sezon bunu beğendim, şunu beğendim, şuna gittim mi diye konuşursunuz yani böyle aranızda. Bana dedi ki ya gitti mi Nora Bir Bebek Evi'ne, ben çok beğendim, çok iddialı, harikaydı diye. Hani böylece sana kendim dışında bir geri bildirimde daha bulunmuş Çok oldum ki güzel. Zeynep Oral zaten hani duayen bir isim. O yüzden herkesin beğendiği, merak ettiği de bir oyun. Biraz Nora'yı anlatsana. Çünkü bu arada yapımcılarından biri de. Evet, İşte el Tolga da hamuruyla yapımcılık yapmaya kalkıştık. verdin güzel hamurlar hep beraber yaptık, evet doğrudur. Ya ben aslında çok önceden istediğim bir oyundu yapmayı düşündüğüm. Sonra pandemiyle daha netleştirmeye başlamıştım kafamda. Tolga film değil de Tribeca'ya gittiğimiz zaman zaten. Orada ismini O zaman bulmuştunuz zaten. orada Nora oynanıyordu. Hmm. Hemen tabii koşa koşa gittim. Evet. Ve oradaki adaptasyon çok etkilemişti beni. Daha sonra da zaten daha ciddiye bindi olaylar. İşte bir sene kadar falan hem çeşitli metinler üzerinde Ama sen hep bunu çalıştık. söylüyordun ya, yani Evet, orayı evet. hep istiyordun Hep üniversitede. istiyordum. Bir kurcalayan bir şey vardı. İşte yani şu anda da biraz daha güncel bir adaptasyon oynuyoruz. Çünkü orijinal evet. metin çok da zor bir oyun. Biliyorsun Zor hep bir oyun. konuşuyoruz. Yani ağır bir oyun ama ben seviyorum o karakterler, o hala geçerliliğini koruması. En önemli şey bizim için his vermekti. Sezonu kapattık dün. Açıkçası mutluyum çünkü çok güzel oturdu oyun. İlk oyunlara gelenler gelmeyin ilk oyuna diyorum. Ne olur gelmeyin. Çünkü Bence yasaklanmalı oyun- oyunları yani. özellikle böyle Gerçekten. İpsen yani gibi oyunlarda böyle daha yoğun katmanlı metinlerde biraz daha pratik etmeye. Çünkü devlet tiyatrosu olmadığım için ya da böyle bir alanımız da yok, bizim mobil geziyoruz. Evet. O yüzden biraz yani o kadar oynama şansın da olmuyor eskiye göre. Hele şu sene sezonu bu yıl, düşünecek olursak. O yüzden oynaya oynaya böyle çok güzel pişti. Sezonuna da zaten devam edecek diye düşünüyoruz. Güzel, keyifli gidiyor. Özel bir oyun. İçeriği itibariyle de öyle. Oyuncular da yani güzel de bir cast oldu. Ben çok seviyorum. Evet. Ama mesela ilk oyunda ama izlerken falan, şimdi yönetmensin bir Ay, yandan ilk da. oyunlar biraz Şey evet. falan yapıyorduk. Orada öyle mi? Burada hayır şu falan böyle. Şimdi mesela izlerken böyle. Yani evet İlk biraz oyunun günahı olmaz ama yani yani. ilk birkaç oyun hatta benim için Evet, 10. kesinlikle. oyundan sonra tam Biraz oturmuş oluyor fazla. aslında Yapımcı oyun. olarak burada müdahale etmem lazım. Bir 5'te Oynuyoruz. yapalım şunu. Ama hakikaten seviyoruz, bekliyoruz herkesi. Güzel olacak. Dün de çok hoşumuza gitti böyle. Herkes çok güzel tepkiler verdi. O hikayeyi anlatmak, neden anlatmamız gerektiğini, neden oynadığımı tekrar hatırladım. Seyircinin aldıklarından, o paylaşımdan dolayı. Maalesef hala kadınlar ve de bütün insanlığa dair çok benzer şeyleri yaşadığımız için, çok büyük bir gelişme olmadığı için. Kült bir oyun. Yani yıllardır hani bildiğimiz, farklı kaslarla izlediğimiz ama bu çok modern. Günümüzden de çok rahat anlaşılabilecek ve empati kurabileceğimiz, aynı duyguda da buluşabildiğimiz bir oyun. O yüzden çok çabuk geçiyor. Yani ilk oyunu hani günah olmaz, bir sürü şeyi, heyecanı vesairesi vardır ama ya ilk oyunda da ben zaten onun yani birkaç oyun sonra çok iyi oturacağını, ki bence oturmuştu ben izlediğimde de Teşekkür sen ederim. öyle söylediğin için söylüyorum. Ve Tolga öyle söylediği için söylüyorum. Çok modern, günümüze uygun. Fakat ben şunu düşündüm, oyun bence onu da sorduruyor. Yani yıllar önce yazılmış Hiçbir şey bir değişmez oyun. mi? Hiçbir şey değişmez mi? Bence kötüye gidiyor. Evet, çok Evet. Yani korkunç. ben 30 yıl önce, 25 yıl, 30 yıl önce kadın hakları konusunda ya da kadının kendini temsili konusunda daha umut veren bir yerde olduğumuzu düşünüyorum. 30 yıl önce. Çünkü 30 yıl önce şimdiki imkanlar olmamasına rağmen Hı hı. daha çok saygı duyuluyordu kadınlara sanki. Ve ben kendi yaptığım işte de o erimeyi, erozyonu, kadına karşı saygı, yaptığı işe güven, o cam tavan daha kırılması gerekirken bence kalınlaşıyor. Hatta Evet. cam olmaktan çıkıyor mu acaba?
bu soruları oyunu izlerken ve üstümüzde kurulan o baskıların ne kadar daha arttığını, yani düşünsenize, gündeme baktığımızda saçma sapan şeyler konuşuyoruz hala. O yüzden bence çok zamanında Kesinlikle. bu sezon olması çok yeri ve zamanında oldu diye düşünüyorum. Evet, çok teşekkür ederim. Aynı şeye düşünüyorum, ben de katılıyorum ve bütün bu süreç boyunca çeşitli taraflarıyla bu hikaye bazında ilgilenirken bile aynı o yani bir kadın olarak yaşadığım şeylerle bile yani iyice bir hassasiyet kazanıyorsun tabii buna endekslendiğin Evet, için, ama inanamıyorsun hala yani her alanda, hepimizin sektörlerinde var bu. Muhakkak tabii. Bir sürü de şeyi görüyorsun ve daha da yapmam lazım. İşte bu yüzden yapmamız lazım. Yani bunun söylenmesi lazım ve anlatılması lazım. Hissi çok kuvvetleniyor. Evet, Katılıyorum. kesinlikle. Bu arada Deniz Celiloğlu, Özlem Öçalmaz, onları da buradan şey yapalım. Onlar da çok başarılıyla canlandırdı ve ayrıca tüm ekibi, hani okusam daha bir sürü Evet. isim var. Gözde Kırgız katıldı Evet. aramıza. Bir oyuncu değişikliği oldu. Deniz Celiloğlu, Cem Avnayım, Jack Cem Hı hı. Avnayım, Emrah Özdemir, Hı hı. Işıl Dayıoğlu ve Tuğçe Altuğ gibi bir böyle 5-6 Evet, kişilik güzel bir Evet, grubumuz güzel var. bir Hepsi. kastı var. Evet. Evet. Hepsini Önümüzdeki sayalım. sezon devam edecek. Devam edecek, evet. Devam edeceğiz. Herkesi bekliyoruz yani. Çok Eylül sonu gibi güzel. başlarız. Eylül Eylül sonu, başlarız. Eylül sonu, Ekim'de başlamış olur tekrar. Tiyatro, yani sen yapımcı olarak varsın Evet. Nora'da. Sinema, tiyatro, yani bir seçim yapmazsın zaten, Yapımcı sinemacısın da. gözüyle söyle. Ben Ama garip, hani garip fark- oldu benim de, evet, yani hiçbir zaman tiyatroda yani yönetmen olacağımı düşünürdüm, isterim de esasında. Yazdığım da hatta bir şey var bayağı uzun yıllardır bir türlü bitiremediğim, ama hiç yapımcı olacağımı düşünmezdim. Gerçek bir delilik yani gerçekten. Bir de Evet. biz normalde film çekerken bir kere ölüyorsun. Evet. Hani oldu olmadı mı? Evet. Bunda her gece Her ölüyorsun. gece ya. Yani bir yerde bir şey olur, bir olay çıkar, seyirci gelemez, işte sürekli bir Sürdürmesi zor aslında. şey gibi, Yani yani bitmeyen bir şey hiç çünkü. bitmiyor, çıkamıyorsun içinden. Ben de yani kaç film oldu? 8 film falan oldu herhalde yapımcısı olduğum. Bir sürü kısa film yapımcılığı Evet. yaptım. Kendi filmlerin yapımcılığını yapıyorum. Yani bir yapımcılarından bir tanesi genelde ben olmayı seçiyorum. Şimdi alakasız mesela yapay zeka ile de uğraşıyorum bilmem ne, ama uğraştığım şeylerin içerisinde en delisi gerçekten tiyatro. Yani Her gece ölmek. evet, her gece ölüyorlar. Yani Allah vallahi sabır ve kolaylıklar versin. Yaptıktan sonra şeyi fark ediyorum. Mesela asla bir oyuna hani davetli olarak bir daha gitmem. Ya o bir kişi sayıyorlar. Ama kaç kişi? Bilet. 74 kişi. Ha 76 kişi Evet geldi. Yani ya. o yüzden mesela artık düşen mi bilir, düştük yani, kafada üstü düştük. O hatta. tiyatro oyunu bitecek mi? Onu da sahneye koyacaksın herhalde, bitecek. Yazdığın uzun yıllardır. İnşallah. Yani benim uzun sürüyor. Daha var onun bitmesine. Şimdi filmleri de var yazdığı. Hı. Onlarla galiba daha haşır neşir olacak gibi duruyor. Yani evet, genelde ben de böyle 4-5 tane şeyi beraber not alıyorum. Sonra bir tanesi çıkıyor. Sırada ne var onu da sorayım. Bilmiyorum. 2 tane şeyin Hı hı. üzerinde, 3 tane daha doğrusu şeyin üzerinde uğraşıyorum. Bir tanesi böyle daha 1920'lerde geçiyor. Hı hı. Heyecanlandırıyor beni, ama o ne olacak, film mi olacak yoksa bir küçük bir limitli seri mi olacak bilmiyorum. Bir tane bir aile hakkında bir şey yazıyorum. Bir de tamamen alakasız bir not aldığım, tamamen böyle bir gereğinden fazla erotik bir film var. Onu anlamış değilim. Niye böyle oldu? Kocuyor muyuz acaba? Azgın teke durumu mu başladı bilmiyorum. Ama öyle bir şey var. Hangi sene çıkacak bilmiyorum, ama Evet. galiba bu aile biraz daha öne çıkacak. Yani önce aile diyorsun. Bilmiyorum esasında, bu 1920 İntikam da güzel. 20 değer de olabilir, evet. Evet. Sende proje çok. Zaman içerisinde hangisi öne çıkacak, hangisi Evet. Ama vizyona mı 2028'den yapacaksın? önce beni Dijital beklemeyin. platform falan. Senin Yani öyle bir tercihin var mı? e, Yoksa projeye göre değişiyor mu zaten? aynen, yani filme göre ya Evet. filme veya diziye göre, mesela bu o intikam hikayesi 1920'ler dediğimiz galiba ya, o limitli seri olacak. Evet. Daha mantıklı o, Evet. daha keyifli. Onun da bir kafası var çünkü onu yazmanın da bir güzelliği var. Çünkü karakterlerini daha uzun zaman tutabiliyorsun. Yani seyirciye tanıtmayı bir anda Evet. çok hızlı bir şekilde vermekten daha başka bir matematiği var. Onu anlamaya Hangisi çalışıyorum. daha keyifli? Ben film olarak düşünüyorum her şeyi. Evet. Yani Bir de sen film olarak düşünüyorsun ve mutlaka önce Amerika'da, ya Sundance'de giriyor ya da Tribeca'da
Ya öyle esasında ilk filmde Varşova Öyle Film mi? Festivali'nde. Ha, o doğru o ondan. Evet yani o yolculukla yani şöyle oldu. Genelde festivaller insanları hani tutarlar işte ne bileyim ben Bilge'nin filmleri Cannes'da açılıyor. Hı hı, Berlin daha çok Emin'i tutar falan gibi. hı hı. Ee, benim de ilk orada Varşova'dan sonra ilk filmim MoMA'da gösterilmişti. New York MoMA'da. Oradan bir ilişki başladı Hı hı. muhtemelen. Daha oradaki insanların, festivalcilerin falan da bildiği bir insan oluyorsun. Sonra ikinci film Sundance olunca üçüncü film de Sundance oldu. Bu filme Sundance'e bir kopya gönderemedim. Yani çok geç kalmıştık. Hı Böyle hı. 160 dakika sesi bile olmayan bir şey göndermiştim. Onlar istediler diye ama yetişmeyecekti. Evet. Yetişmeyeceğini de söylemiştim. Ondan sonra da Tribeca oldu. Yani o bir şey. Genelde festivaller yönetmenlerini hani tutmaya devam etmek isterler. Muhtemelen o tanışıklığın Evet. getirdiği bir şey oldu. Oradan yani neticede bir kanal kuruluyor, bir ilişki gelişiyor ve onun üzerinden de Evet, yeni film yaptığımı duydukları zaman yani merak ediyor. Çünkü 10.000 film falan başvuruyor o festivallere. tabii Yani dolayısıyla tanıdığın yönetmenin filmini muhtemelen biraz daha şey izliyorsun. Pozitif mi izliyorsun diyelim. olabilir. Bir de senin tarzında gişe filmi ya da sanat filmi ayrımı yapıyoruz ya biz, hani öyle bir algı var ya. Gerçi o artık kapanıyor sanki ara son yıllarda. Hem Oscar'daki filmlere baktığımızda Avrupa filmi gibi ya da Cannes'daki film gibi, Cannes'a baktığımızda biraz da Oscar'daki filmler gibi. Hani böyle o sanki o potalar biraz eriyormuş gibi görünüyor. Ama senin filmlerine tamamen bu sanat filmi dediğimizde o gişe yapmayacak değil. Yani gişede de var olan ve iyi de gişe yapan filmler oluyor. Yani o yüzden sanat filmi gişe verimi senin filmlerine çok geçerli değil sanki. Ben genelde geçerli olduğunu düşünmüyorum. Yani seyircisini önemseyen veya seyircisini önemsemeyen film var. Yani bence yani bu da kötü anlamda Hı değil. hı. Yani anlatmak istediğin şeyi ben mesela senaryoyu yazarken sahneleri karşıma alıp kendim de izliyorum filmi ve "Cık, ya biraz sıkıldım ben buraya Hmm. gelirken." Önemsediğim şeylerden bir tanesi o. Ben esasında kendi izlemek istediğim filmleri çekiyorum. Seyirciyi de çok düşünen bir insan değilim. Ben bunu izlemekten keyif alırdım diyorum ve Eee, çok da fazla her şeyden de keyif alan bir yönetmenim esasında ama hani ben çektiğim filmleri izlesem keyif alırım. Geri dönüp de izlediğim zaman bazen terleyerek izliyorum ama "Ya rezil olmamışız ya." diye böyle. Yani o pandemi zamanında Kelebekler'e oturdum tekrar izledim falan. Kendi filmine güler misin? Güldüm yani hani Ama yalan Kelebekleri söylemeyeceğim. kaç kere izlesek güleriz yani. O Teşekkür ederim inşallah. hele birkaç sahne herkesin çok yani patladığı sahneler var tabii ki. Hep beraber Eksik patladığımız. tutmadık. Sosunu eksik tutmadık. Evet, evet, bol bol verdin. Evet. Daha konuşsak çok konuşuruz ama Tuğçe, en son sana da önümüzdeki sezon devam edecek Nora, ama başka proje, işte film ya da yeni belki başka da bir oyun vardır gönlünde. Ya Neler var? ben böyle hem yoruldum hem de çok motive hissediyorum kendimi. Bir iki bir şeyler yavaş yavaş kafamda böyle Hı ihtimaller hı. doğdu oyun olarak. Başka şeyler de var olabilir. Bakalım, yani istiyorum yapmak. Evet. Öyle gireceğim yani. O bir tanesi beni Evet. heyecanlandırıyor ama. Hangisi? Yani ismini söyleyemeyeyim şimdi ama Yani oyun tiyatro olan. oyunu olan evet. Evet, evet, yani istiyorum. Nora da devam edecek. Yapacağım yani, var bir şeyler. Nora böyle uzun yıllar devam edecek gibi geliyor bana. Hani o Öyle hep mi? böyle devam edecek, o hep oynanacak. Sen onun üstüne bir şeyler daha yapacaksın gibi. Yani ne kadar güzel bir istek ama eder mi bakalım. Yani bu işte önümüzdeki sezonun şeyine, hayatımız çok belirsizliklerle dolu Evet, olduğu için yarın ama bilmiyoruz bence ama de olsun. etmeli. Yani Evet. öyle hikayelerin, öyle oyunların Evet. aslında bol bol oynanmasını ben de çok isterim yani. Umarım eder. Evet, eder. Yani ayda 2 oyun oynar belki. Belki bir olur zaman zaman, ama böyle uzun zaman devam edecek. Yani o bizim tiyatromuzda İstanbul'da, hatta turneleri olsun, herkes izlesin zaten de, hani dursun, gidelim biz, o oyun orada dursun ve ara ara gidelim. Gitmeyenler de gitsin. Ve mutlaka oynaması gereken oyunlardan biri diye düşünüyorum ben. Teşekkürler. O kadar ara verecek misin yine filmlere? Muhtemelen. Yani bir maniniz yoksa 2029'da görüşürüz 2029. gibi geliyor bana yani. Neyse, Çünkü arada biz öyle sürüyor. dizimizi küçük mini dizilerle. İsterim. Yani bir de birileri de yazmak istiyorum birazcık. O yüzden hızlansın da istiyorum. Belki bu yazdığım aileyle bu diğer hikaye bir arada ilerler diye ummak istiyorum. Evet.
yazdığını mutlaka çekiyorsun. Bu senin tarzın artık böyle oturdu ve gidiyor gibi daha ağırlıklı olarak. Yani Böyle mi devam eder? ben böyle yönetmen hiçbir zaman olacağım demedim, Hmm. istemedim de. Yani ben bir hikaye olduğu zaman, çünkü dünyanın gerçekten hani kötü filme ihtiyacı yok. Var yani kötü filmler, yani çekilmek için çekilen filmler. Evet. Ben bir tane hikaye, o hikayeyi anlatmak istiyorum sadece. O kalıyor bende ve onu anlatmak zorunda hissettiğim zaman o filmi çekiyorum. O da bayağı bir sürüyor. Yani işte 3 tane şey bir arada yazıyorum. Ondan sonra bir tanesi öne çıkıyor. Sonra da bunu mutlaka anlatmam lazım diyorum. Zaten öyle bir motivasyonum olmasa onun prodüksiyonu ve 7 sene 5 sene Hiç çok kolay değil. bittiği zaman da bitmiyor. Sonra festivaller vesairesi, hani o çok kötü bir şey olur. Düşünsene. Hiç yapmak istemediğim bir şeyi 7 sene Tabii. Yok, hayatını Yani işgal verdiğin etmesi. röportajları da sonrasında düşünürsek Yani ya çok Sevimsiz gerçekten bir insan istemekten olacak şeyler değil yani. Evet. Seninki de bizimki de Evet. tabii Evet, ki yani. tiyatroda, sinemada Olmazsa evet, olmaz. ikisi de aynen öyle. Çok teşekkürler. Biz Biz teşekkür ederiz. teşekkür ederiz. Bir kere de benimle filmi burada Hayır, konuştuğunuz sizde her için zaman zevk efendim, lütfen. çok teşekkür ederim. Yine yeni projelerde 2029'a kalmadan İnşallah, Belli olmaz. yeni Belki görüşürüz, oyunlarda evet. görüşmek üzere. Ellerinize sağlık. Çok güzel bir film olmuş. Ben bazen programlarda söylüyorum. Böyle kötü bir şey izlediğimde çok sinirleniyorum. Böyle paldır küldür çıkıyorum salondan Evet, falan diye. Yani çünkü yazık hani evet. onlara Bir da de bize sevdiğin de. insan yapınca çok daha kötü sinirleniyorsun. Evet, Evet. bazen o daha Ben da Wes Anderson'da evet. öyle hissetmiştim Ay, mesela. evet, O evet. French Öyle oluyor. filmlerde. Öyle Neydi oldu ismi? gerçekten Gerçekten. son. Kızmıştım yani. Ama bu filmden böyle şeyle o gün dedim yani deprem olmuştu, ben filmi izledim ama dünyayı unuttum diye. Öyle bir filmde ellerinize sağlık. Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler bu röportaj için de. Yeni inşallah projelerde görüşeceğiz. Görüşmek Teşekkür üzere. ederiz. Keyifliydi. Sağ olun. Çok sağ olun. Evet, röportajı izlediniz. Filmi mutlaka izleyin. Mutlaka görün. Çünkü önümüzdeki yıllarda da daha çok konuşacağımız, Tolga'ya da bu konuyla ilgili daha çok sorular geleceği bir film. Aynı Kelebekler'de, Sarmaşık'ta ya da Gişe Memuru'nda olduğu gibi kült bir film olmuş bence. İleriki yıllarda bunun değerini daha iyi anlayacağız. Evet, bu haftalık benden bu kadar. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.